Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Tiyamikire Mulungu ifa ya tsiku labwino la lero limene tikhaleso tikuona ena mwa mafunso komanso kupeza mayankho amafunso amene nawo ochokera buku lopatulika. Tikumbukire ndipo programu imene amatipatsira ndani Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku mitundu amene akutidziwitsa kuti mwayi tsopano watsegulidwa kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere kuyamba mu chaka cha 2027 kumaliza chaka cha 2028. Ayenera kukhala munthu wampingo wa Khristu wamuna akhale ndi certificate ya form 4 otali pa banja kapena ayi. Akatero pamapiro tipeka nambala mugwiritsa ntchito nambala imeneyo kuti tithe kulumikizana kupitiriza kuthandizani zokudza mafunso amene mungakhale nawo pa sukulu imeneyi. Komanso akutidziwitsa za msonkhano umene ukhalepo mu chaka chino chaka cha 2026 mu August pa 14, 15, 16 August ku mitundu. Muli oyitanidwa kandi ndinu ampingo wa Khristu kandi ndinu ampingo wanji koma ndinu oyitanidwa kuti mukakhala nawo pa msonkhano umene. Mukafunanso funso zambiri nambala imene tipereke pamapeto pa programu imeneyi. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Ogondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe komanso ndine m'bale wanga pano. Ine dzina langa ndine Yohane M. Kantinti kuchokera ku boma la Nkhatabe cha ku Chintheche ku Malaza. Inenso ndine mmodzi wa mpingo wa Khristu ku Gome la Kamusira. Pa tsiku lero monga mmene ndafotokozera tili ndi nthawi yoona kapena kuthandizana ena mwa mafunso amene anthu amapereka kuchokera pa programu athu ambuyo komanso kuchokera zinthu zimene ali nazo za m'Baibulo. Funso loyamba limene tiyenera kuti mulithandizira kuti takhatukamba zokudza Yesu. Kuti Yesu amene anabwera ku dziko kuno lapansi chifukwa chachani? Chabwino. Amangofuna kudzayenda mwina. Ndi funso labwino limene lithandizire dziko lapansi. Chifukwa tikaona nkhani imeneyi ndi nkhani yoti pafunika kukhaladi pansi kuwunikirana komanso kuthandizira dziko lapansi. Tikawerenga ku buku la Yohane 17 pa verse 5 mpemphero la Yesu tuona kuti Yesu ponena kuti Atate lemekezani ine ndi inu nokha komanso mulemekeze ulemerero umene ndidali nawo pachiyambi dziko lapansi lisadakhazikike. Timaona kuti papa Yesu adasiyadi ulemerero kumwamba. Koma funso nkumati chifukwa chiyani Yesu adabwera ku dziko lapansi? Kuti anabwera uzangoyenda basi? Chifukwa chimene Yesu Khristu anabwerera ku dziko lapansi kuno kapena ku dziko lapansi lino tikamawerenga buku la Yohane chapter cha 3 verse 16 ndi verse kapena ndi chapter chimene chitionetsere ungwiro wonse kapena kuunikira wonse kapena kutiunikira kwa Bible kuti nkhani imene Yesu Khristu anabwerera pa dziko lapansi pano ndi chotani kapena chifukwa chani. Ku Yohane 3:16 akunena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Chifukwa choyamba timachipeza m'buku lomwe la Yohane kuti Yesu sanangobwera kuzayenda ayi koma chikondi cha Mulungu potikonda ife pokumbukira kuti anthu awa ndidawalenga ndine ndekha ndi kuti ndingowapha kapena ndingowawononga siziveka ayi koma chimene tichite nchakuti chani tipange solution yomalizira ndionetsere chikondi kwa iwo ndi mutume mwana wanga. Chocho timaona kuti chifukwa choyamba chakuti Yesu atabwera ku dziko lapansi kuno dziko lapasili nchifukwa cha chikondi cha mwini Mulungu Tate. Yesu Khristu atabwera pa dziko lapansi lino pamene atakula monga mmene limatiphunzitsira Bible kapena mmene limakambira Bible ku buku la Luka atakula msinkhu muzero komanso mchisomo cha Mulungu. Pa nthawi imene anayamba kugwira ntchito Afarisi Ahelene komanso ndi anthu ambiri mwakhamu la anthu ambiri pa dziko lapansi pano amamufunsa mafunso komanso zimawaziziso kapena zimapereka chozizo pa moyo wawo. Ku Yohane chapter cha 12 verse 46-47 Yesu adawathandiziranso powapha maganizo amene ali nawo anthu aja powunikira chifukwa chimene iyeyo wabwerera ku dziko lapansi. Pa verse 46 ku buku la Yohane chapter cha 12 akunena kuti ndadza ine kuunika ku dziko lapansi kuti yense okhulupirira ine asakhale mdima.
Ndipo ngati wina akumva mawu anga ndi kusawasunga, ine sindimuweruza, pakuti sindinaza kudzaweruza dziko lapansi, koma kuti ndipulumutse dziko lapansi. Ndi chifukwa china chimene Yesu Khristu anabwerera pa dziko lapansi pano, monga tawerenga ku Yohane kuja kuti chikondi cha Mulungu ndakuyamba kuwunikira tsono ku dziko lapansi. Kuti ineyo chifukwa chimene ndabwerera pa dziko lapansi pano ndikuwunikira dziko lapansi, sikuti ndikufuna ndipereke mdima kwa dziko li ayi, koma kuti anthu andawunikire chani? Ndawunikire choonadi. Ndinu mupitirizaso nauza kunena kuti musaganize ngati ndazakuzaweruza ayi, koma ineyo sindinaze kuweruza. Chifukwa zimene amaziona mwa Khristu zimene ankazichita, anthu amaganizira kuti amwina muweruzi uja ndiuti ndamene. Ndiyeso akuti ayi sindinaze kutani kuweruza, koma kuti ndikathe kupulumutsa chani? Dziko lapansi limene ndi anthu amu dziko lapansi. Komanso chifukwa china chimene Yesu Khristu anabwerera mu dziko lapansi lino timachipeza ku buku la Mateyu chapter cha 20 verse 28, pamene akuwunikiranso kunena kuti mwana wa munthu amene ndiye Yesu Khristu sanaze kutumikiridwa, koma kuti atumikire ndi kupereka dipo ku dziko lapansi kapena kwa anthu ambiri. Chimene akutanthauza nchani? Inde nthufe tene titumikire, koma sadatipase ntchito akufuna aonetse chitsanzo chimene ife tichite. Ndakunena kuti sindinaze kuti nditumikire, koma ndiyambe ndatani ndatumikira kenaka ndipereke moyo wanga kupulumutsa chani? Dziko lapansi. Ndi nditalipulumutsa pozanyamuka tsono kupita kumwamba, chifukwa china chomalizira chimene ndabwerera pa dziko lapansi pano timachipeza ku buku la Mateyu 16 verse 18, poganizira Yesu za msogolo. Komanso anthu aja watenga owunikira kodi awasiye ngati ayi, koma akawawunikira awakhadzike mu chinthu china chake. Timaona kuti buku la Mateyu 16 verse 18 anawalonjeza chani? Mpingo, kuti ndidzakhazika mpingo wanga. Ndikuti anthu aja saweruzidwa awunikidwa, koma akalowa mu mpingomo ndikuti anthuwo apulumutsidwa mukukhulupirira mwana wa Mulungu. Chifukwa zimenezo ndi zimene Yesu Khristu anabwerera pa dziko lapansi. Kwakukulu ndikuti Yesu anabwerera pa dziko lapansi kufuna kupulumutsa chotayikacho. Yes. Kupulumutsa anthu chipanda kubwera kudzatifera anthu bwezi tilibe njira ina iliyonse kuti tingapulumukirayi. So Yesu anabwera chifukwa cha cholinga chimenecho. Nthawi zinaso zimene mafunsa chakuti mwina munthu ali mu mpingo wa Khristu koma safuna ubatizo kudakoza kudzapulumuka. Ali panthu kuti Sunday iliyonse ndimapita. Sunday iliyonse ndimapita ku mpingo wa Khristu, ndimadziwa kuti Yesu anakhazika mpingo pa Mateyu chapter 16 verse 18 ndimapita. Ndipo konfuso munabatizika ayi. Ndiye kodi adzapulumutsidwa anthu amenewo? Chabwe chinthu chopambana, chifukwa anthu ambiri amati olo ndibatizidwe sabatizidwe zilibe chani? Zilibe ntchito. Amayiwala kuti nkhani ya ubatizo kapena lamulo la ubatizo ndi lamulo la Mulungu. Tikawerenga ku Marko 16:16 Ambuye Yesu adalamulira pa nthawi imene amawatuma. Munthu akamva mawu adauza kuti munthu amene wakhulupirira abatizidwe. Ndino ngati munthu safuna ubatizidwe ndiye kuti choyamba lamulo la Mulungu safuna kulirana pamenepo, safuna kuligwiritsira ntchito. Ndi ngati safuna ubatizidwa amene ndiye kuti sangapulumutsidwe. Komanso tikawerenga buku la Mateyu chapter cha 22 ndime ya 11 mpaka na ndime ya 14 akunena kuti koma mfumuyo imene inadza kuwaona akudyawo anapenya omwemo munthu usavala chovala chaukwati. Nanena kwa iye, mzangawe unalowa muno bwanji wosakhala nacho chovala chaukwati? Ndipo iye analibe mawu. Pomwepo mfumu inati kwa atumiki, mumange iye manja ndi miyendo, mumponye ku mdima wakunja. Komweko kudzali kulira ndi kukukuta mano. Pakuti oyitanidwa ndiwo ambiri, koma osankhidwa ndiwo owerengeka. Ku buku la Mateyu 22 ndime 11 mpaka na 14 akumatiunikira kutuza zokhuzana ndi ubatizo pamene agwiritsira ntchito mawu onena kuti chovala chaukwati. Wina wachoka watulutsidwa ku mdima walowa mwa Khristu, koma safuna ubatizidwa. Uku kuma amene agwiritsira ntchito akunena kuti chovala chaukwati. Ku buku la Galatiya chovala chaukwati chonchani, Galatiya 3:27 akunena kuti pakuti nonse amene munabatizidwa kwa Khristu mudavala cha Khristu. Ndiyeno ku buku la Mateyu 22 verse 11 mpaka na 14 akunena kuti pa nthawi imene mfumu yo izabwere, mfumu yo ndani? Khristu. Izapenya mwemo
anthu amene ayitanidwawo azamuona wina kuti sadavale chani chovala chaukwati kuthandiza kuti chani sadabatizidwe koma chimene azachita nchani Yesu sadaseta apita patali koma zangoyitana atumiki ake kapena anthu ake amene ali opulumutsidwa kale nawo zati awawo atitenja amangeni kaponyeni kundima chifukwa chiyani sadabatizidwe koma kapena sadavale chovala chaukwati ndikuti munthu amene sanabatizidwe mu mpingo ndikuti ameneyo sazapulumutsidwa chifukwa walakwitsa kapena sadakwaniritse chilamulo cha Mulungu. Pali zinthu zingapo zimene I think anthu mwina samvetsetsa zokuzobatizo. Yeah. Marko chapter 16 mlanena ija ndi lamulo amene akhulupirira anabatizidwa adzatani adzapulumutsidwa. Ndipo munthu ngati sanabatizidwe ubatizo soyenera olondola madzi ambiri umene Yesu alipatsa itsazo Marko chapter 3. Yeah. Sungapulumutsidwe. Komanso naona kuti ubatizo umachita zinthu zingapo umakupulumutsa number 1. Chachiwiri tikaona machitidwe chapter 2 verse 47 umakuonjezera kumpingo. Chinthu chachitatu pa 1 Petro chapter 3 verse 21 amanena kuti ubatizo ndi umene umatipulumutsa ife tsopano. Ndiyona ndazoti munthu ngati sanabatizidwe sangachozereke kumpingo sangapulumuke komanso machimo ake machitidwe chapter 22 verse 16 sangatani sangachotsera. Ndi munthu akafunsa kuti kodi munthu ali mumpingo koma sanabatizika akapulumuka sizingatheke. Zili ngati timaona mwina zimakangati ukuzopeka mwene sanso ya ndazina timaona anthu amatenga mazira ankhanga kuyipatsa nkhuku kuti gonere. Nkhuku ikagonera nkhuku imadzaswa nkhuku imasamala nacho mona ngati ndani taye koma pikena kuzikakula zimaona kuti ndi nkhanga ndi chani ndi nkhuku. Kukhala malo amodzi sizolanda zoti ndi nkhuku zonsezo. Ayi munthu ukuzobwakhala mu mpingo sizolanda zoti ndiwe girizitu. Girizitu tamene wapanga chimene Yesu akutali akunena. So munthu ngati sanabatizidwe singirizitu. Sangapulumutsidwe. Funso limene linalola kuti mpingo uvomerezeka kwa Mulungu ndi kuti chabwino. I think funso yanafunsa pachoona kuti sinodziwa ngati namba la mipingo munthu ungayidziwe ndi pengati. Ndiyambiri zedi. Ndakuza kuti ali manthu ake panopanda zikuzika munthu sakudziwa chochita tsopano. I think ndi funso labwino ndi kuti chabwino ngati ulipo. Ndimakumbukira ulendo wina wake ndikuwerenga Baibulo. Nazawerenga buku la Ezekiel chapter 43 verse 11. Pa verse limene lero auruza zinthu zingapo aonena kuti anthu akachita manyazi nawo zinthu zimene anazichita waziwisa kapena aonikire zakachisiyu maonekedwe ake malongoseredwe ake komanso malemba ake. Ndine ndakhala pasi naona kuti m'Baibulomu lemba ili ndiponso chithunzithunzi choonenane kuti m'Baibulo muli zinthu zambiri. Ngati uli chinthu chokhuzana ndi ufuna uphunzire zinthu zokhuzana ndi banja uzipeza. Ngati ufuna udziwe kuti kodi pa moyo wako wekha ungayende motani uzipeza muja m'Baibulo. Komanso ndi azako kaya ndi wina aliyense kaya motani zifukwa zambiri solution yake uyipeza mujani m'Baibulo. I think pa 1 Timothy chapter 2 Petro chapter 1 verse 3 amatozoti zonse zofunika pa moyo ndi pa chipembedzo anatipatsa. Ndi kuti zonse zilipo ndipo solo kuti mpingo ona ndi uriwo zili muriso m'Baibulo. Ndiyeno tikawerenga buku la Mateyu 16 verse 18 Yesu atalonjeza mpingo tikapitirira mchapula cha 17 kuyambira verse 1 mpaka na 5 akunena kuti ndipo atapita masiku asanu ndi limodzi Yesu anatenga Petro ndi Yakobo ndi Yohane m'bale wake napita nawo pawokha pa phiri lalitali. Ndipo iye anasandulika pamaso pawo ndipo nkhope yake inawala monga dzuwa ndi zovala zake zinakhala zoyera monga kuwala. Ndipo onani Mose ndi Eliya anaonekera kwa iwo ali kulankhula ndi iye. Ndipo Petro anayankha nati kwa Yesu, Ambuye, kuli bwino kuti ife tikhale pano ngati mulola ndidzamanga pano misasa itatu, umodzi wa inu ndi wina wa Mose ndi wina wa Eliya. Pa verse 5 akali chilankhulire onani mtambo wowala unawaphimba iwo ndipo onani mawu ali kunena mtambo, uyu ndiye mwana wanga wokondedwa mwa iyeyu ndikondwera mverani iye. Tikabwerera umbuyo buku la Mateyu chapter cha 16 verse 18 Yesu anangowalonjeza mpingo
Pa verse 18 Mateyu 16:18 akunena kuti pa thando ili ndidzakhazika chani mpingo wanga. Ndipo pa nthawi imene ija anamutchula Petro kuti inenso ndakudziwa kuti ndiwe Petro chifukwa tikabwera mbuyo verse 13 kusesereka nayo Petro anamudziwa Yesu kuti inu takudziwana Petro kudziwa ndinu Khristu mwana wa Mulungu achani wamoyo. Ndipo Yesu naye kubwezeresanso pa verse 18 unena kuti inu mwandidziwa inenso nane ndakudziwana. Pakuti Petro wanditchula ineyo inenso ndikutchule ndani kuti iwe ndiwe Petro pa thando ili ndidzakhazika chani mpingo wanga. Ndino atalalikira zinthu zambirimbiri. Tikafika mu chapter cha 17 Yesu anatenga akuti panadusa masiku 6 anatenga anthu atatu Yakobo, Petro komanso Yakobo, Simoni komanso Yohane anapita nawo pa phiri. Chimene anawatengera Yesu kupita pa phiri paja chakuti akadziwe kuti kodi chovomerezeka ndi chilicho. Mwanjira ina mpingo wovomerezeka pamaso pa Mulungu ndiwo uti. Ndatafika kumalo kuja Bible uruza ife yani akunena kuti panaonekera Mose. Tikakumbukira za Mose ndi mtsogoleri wa Israeli. Amene uyo adapasidwa suzana chilamulo ta Israeli zisunga chani chilamulo. Chimene Mose chimayimira chilamulo. Eliya adali mneneri. Muneneri ameneyo chimatatauzira so ife unena kuti yani amayimira kapena kuyimira aneneri onse. Ndiyeno Petro akunena kuti Ambuye tikuona Eliya wabwera amene ndi mneneri. Komanso tikuona Mose wachilamulo uja mtsogoleri wa Aisraeli. Tikuona so inu Ambuye. Ndi Petro pokumbukira kuti Ambuye Yesu analonjeza mpingo kuti akatha ntchito yawo sadzakhazika cha mpingo wake. Sono siningapange mwa force koma ndichite kupempha mchifukwa chake anagwiritsira ntchito kunena kuti ngati mulola ngati nkotheka mundilole nzamange ingati itatu. Apapa mpingo ugwiritsira ntchito potchula kuti msasa kapena misasa. Tikumbukire m'buku ili Yesu ku Mateyu Yohane 10 verse 16 mpingo adawutchula potchula unena kuti nkhola. Pamene tikawerenga machapter zena amanena kuti ndi thupi la Khristu komanso ufumu ndi zina zotero. Apapa Petro adawutchula kunena kuti misasa kapena msasa. Chifukwa chiyani ananena kuti misasa? Chifukwa kuti panali anthu atatu anapempha msasa wa Petro amene wa Eliya wa Mose komanso pakuti Yesu anenekera kuti adzakhazika wake tingopempha Yesu yuli kuti dzarani izamangidwe. Koma Yesu pokumbukira koma nkuluyu bwanji ndamuwuza kale kuti ine ndidzakhazika chani mpingo wanga. Ndi chimene tichite nchakuti chani ndingokhala chete koma kuti avome kapena aone kuti kodi wovomerezedwa ndi utiwo kudachoka mawu kumwamba kunena kuti mwana wanga ndi Yesu Khristu. Mwa iyeyo ndikondwera mvere ndani mvere iyeyo. Ndi kuti zonse zimene Yesu Khristu wanena kapena mpingo umene Yesu Khristu aulonjezawo ndi umene ukhazikike. Ndi kuti Bible limatitanthauzira kapena limatithandiza ife kutunikira potidziwisa mpingo umodzi woona umene ndi wa Khristu. N'chifukwa chake tikawerenganso kwa Hebrew 12 verse 22 to 23 kapena 24 amatuza ife unena kuti mpingo umene udapangidwa registered kumwamba kapena olembedwa mmwamba ndiwo mpingo wa Khristu. Choncho mpingo wovomerezedwa pamaso pa Mulungu ndiwo mpingo wa Khristu. Ndazera mukayankha funso limenelo kuti mpingo wovomerezedwa wa Khristu anthu amati ina ine yandani ndi yandani ndi wa Mose chabwino ndi Eliya. Ndi funso lofunikiranso kwambiri ambiri amafunsadi. Koma tisadalowe m'Bible pena tisadalinkhidwe funso limenelo ndi amene ndapereka chitsanzo kunena kuti anthu fetili ndi zinyumba kapena aliyense pa dziko pano anthu ambiri anamanga nyumba. Pamuzi pakakhati pali nyumba yomwina nkutheka ndi abanda amazafunsa ndi nyumba ili yapo ndi andani kuti abanda. Ndakuzafunsa sofunso lina kuti nanga zinazo zandani abanda kuza unena kuti nzaonga. Koma nza anthu ena. Ndi tikalowa m'Bible ku Mateyu 16 verse 18 Yesu anakhazika mpingo. Adawutchula so mpingo kunena kuti ndi wake chifukwa ananena kuti chani ndidzakhazika chani mpingo wanga. Ndi kuti Yesu anakhazika mpingo umodzi. Koma tikaonanso dziko lapansi kuli mipingo inga yambirimbiri chifukwa chake anthu amabwera nalo funso limekusa. Sono ina ndi andani? Inayo tikaona Bible limationetsa mpingo wa Khristu wokha. Ndi kuti inayo si ya Yesu inangotenga mawu nkutumikira nkunena kuti nawonso danda ndi a Yesu. Koma pamene
tikaunikira kapena tikalowa Bible kwaunikira ngati mukuti ndinu a Yesu ndi kuti dzina limene muchedwalo tisinthe muzichedwa mpingo wanda wa Yesu mukhoza kukanganapo ndi kuti chimationetsera ife kuti inayo si ya Yesu koma wa Yesu ndi umene mwini wake anaukhazikitsa koma somadziwika mdzina la ndani la mwini chifukwa chinthu chimene chili chako chidziwike mdzina la ndani lako ndithudi ndino nthawi zinaso funso limene limatsatana ndi funso lina limene anthu amabwera mukayankha amene mwafotokozeramo nzoona pa buku la Mateyu chapter 16 verse 18 Yesu analonjeza mpingo wake Aroma chapter 16 verse 16 mpingo umadziwika kuti mpingo wa ndani wa Yesu Khristu chifukwa Yesu ndi mwini wake ndipo ngati mpingo ulipo umene suli ndi dzina la Yesu Khristu supembedza mwa Yesu si mpingo wa ndani wa Yesu mwini wake ndi kuti alipo mwini wake amene anapitsa mpingo umenewo koma tsopano anthu amati ndi chifukwa chani kwina kuchipulumutso muti kulibeko pamene nawo samatchula Yesu Khristu yemwe amakwitsa ntchito Baibulo lomwe ndi inu mukanena kuti si ya Yesu chifukwa chake ndi chani? Okay, tikalowa Bible limatiunikira ife kuti chipulumutso chili mwa Khristu mokha. Nthawi zina zimathawikizika kaenda president kandi ma MP ndi mafumu kumene amathawira na anthu kuti bwerani ndikufuna tikumane ku secondary mwachisanzo kunoko ku Mitundu kuli secondary imene imachedwa Mitundu CDSS ndiye mfumu akuno ku Mitundu anene kuti ndikufuna anthu anga onse tikakumane ku Mitundu CDSS ku Mitundu secondary school kumene koko ndikufuna ndikalandiritse chimanga ndiye anthu poona kuti amfumu anene kuti tikakumane ku Mitundu secondary school tikalandire chimanga koma tikaona dziko la Malawi ma secondary ndachani ndi ambiri ndi ine kwa mfumu kumene ayita nako simpita koma ndipita ku secondary yakuti yakwina ndino funso nkumati pamene apita ku secondary imene mfumu ayita nayo yako Mitunduyo ndi anthu amene apita nkharebe kapena kwina kodi amene akalandire chimanga pandatiwo ndamene apita ku Mitundu secondary amaona ndi misa zonse ndi secondary misa koma amene akalandira chimanga ndati ndamene apita pa secondary ya Mitundu osati ya kunkhatabe ndiyeno funso nkumati bwanji nanga kwina ku chipulumutso kulibe tikaona Bible tukuona kuti Bible limatiunikira mpingo ungati umodzi umene uli wanda wa Khristu pamene tikuwerenga buku la Machitidwe chaputala cha 4 ndime ya 12 atiunikira ife kunena kuti pa Machitidwe chaputala cha 4 ndime ya 12 Bible linena kuti pa verse 12 ndipo palibe chipulumutso mwa wina yense pakuti palibe dzina lina pansi pa thambo lakumwamba lopasidwa mwa anthu limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. Choyamba kutiuza ife linena kuti akuti kwa wina yense kulibeko chani chipulumutso. Afuna kutiunikira ife chani amene anatumidwa kapena dzina limene linapatsidwa pa dziko lapansi pano mphamvu ili kwa ndani? Kwa Khristu. Tikaona kuti mphamvu ili mwa Khristu kapena chipulumutso chili mwa Khristu, kodi tikhale pasi tikhazikike tione kuti Bible za Khristu zikuti chani kapena Bible kuti chani. Bible limatiunikira za mpingo unga umodzi. Mateyu 16 verse 18 Yesu akukhazika mpingo unga umodzi. Tikawerenga ku Mateyu chapter 1 verse 21 lemba linena kuti mwana amene azabadwa amene ndi Yesu Khristu azatchedwa Yesu Khristu chifukwa azapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Ndekuti amene ali mwa Khristu chifukwa ali mwa Khristu ndi amene adzalandira chipulumutso. Ku Yohane 15 verse 6 Yesu akuti chani? Ngati wina sakhala mwa ine watayika kuti kunja. Ndi ngati munthu akakhala ku mpingo wina kapena zikapembedza kwina osati mwa Khristu ndikuti pamene kuwapalamula. Tikumbukirenso ku Masalimo chapter 73 ndi 27. Munthawi ina ana Israeli Mulungu naye anauza kuti ngati wina sapembedza kumene ine ndanena amene adzata azalanga. Ndiyeno chimozimozinso munthawi iyi ngati wina ali wina osati kwa Yesu amene chipulumutso kuti kulibeko. Chifukwa chiyani? Aefeso 5:23 akunena kuti mpulumutso wa thupilo kapena mpulumutso wa mpingo ndi Khristu. Ndiyeno ngati munthu sali mwa Khristu sangapulumutsidwe. Ndiyo Khristu azangotenga ufumu wakewo kapena mpingo wakewo ndikupereka kumwamba kwa Atate. 1 Korinto 15:24 akunena chimozimozi. Sangazatenge mpingo wina kapena ufumu wina, koma azatenga mpingo mene mwini akanaura anaukhazikitsa ndikupulumutsa komanso kupereka kwacha m'manja mwa Atate. Ndithudi ndi umene zilili chonchi. Tatendoleni pa buku la Mateyu chapter 7 verse 21 mpaka verse 23.
Buku limene la Mateyu chapter 7 verse 21 pa verse 23 anakambapo za anthu ena amene pa tsiku la chiweruzo mwina tikhoza kugwiritsa ntchito mawu akadabwitsidwa. Akadabwa kuti izi bwanji zagwera ife. Tatiwerengeni pa Mateyu chapter 7 verse 21 pa verse 23. Mateyu 7 verse 21 pa 23 Bible linena kuti siyense wakunena kwa ine Ambuye Ambuye adzalowa mu ufumu wakumwamba, koma wakuchitayo chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Ambiri adzati kwa ine tsiku lomwelo, Ambuye Ambuye, kodi sitinanenera mawu mu dzina lanu, ndi mu dzina lanunso kutulutsa mizimu yoyipa, ndi kuchita mu dzina lanunso zamphamvu zambiri? Pa verse 23, ndipo pamenepo ndidzafuwulira iwo, sindinakudziwani inu nthawi zonse, chokani kwa ine inu akuchita kuseyuzika. Ukayona verse ndi verse yooneka ngati yodabwitsa. Chifukwa kunena anthu ena amene akakanidwe pa tsiku la chiweruzo si anthu amene amanena zoyipa za Mulungu. Si anthu amene amachita zoyipa za Mulungu. Koma ndi anthu amene amachita za Mulungu koma amachita molakwika. Amachita maloyera. So chifukwa kuti anthu amene onso Mulungu akakana kuti ndisindukutani. Koma anthu atadzikanena kuti chani timachotsa ziwanda timachula dzina lanu timati bwanji mwatiwa ndi mukati sindukutani. Chimene akanena sakwadziwa ndi chani sanali kumene Mulungu anawuza kuti akapezeke. Ndi chifukwa kuti sakwadziwa. So timafuna kuonjezera kuti nzoonadi kuti sikonse kumene munthu angapeze chilungamo. Popeza anthu mutchula Yesu munyamula Baibulo sindele mukapulumuka. Koma muchita chifuniro cha Mulungu zimene zingapangitse mukapulumuka. Muli mu mpingo woyenera. Mupanga zinthu zoyenera zimene zingapulumutseni. Funso athu tomaliza zimene tupita mumapiro ndi lokhudza amaundofunsa anthu ena kuti inu mpingo wa Khristu maundo lidzi usunga chipangano chatsopano. Ndilo chipangano chakale ili chitothole tichirahe. Auzeni anthu kuti atothole kapenayo. Chabwino. Timaona danthu ambiri ovutika nazo nkhani zimene zizo chifukwa mpingo woona kapena mpingo wa Khristu ndio mmene timapeza mchipangano chatsopano. Ndimakumbukira mkulu wina wake ndi nadekha pasi kapena nakhala pasi mulingalira kufuna kupanga tsogolo langa. Anandiuza kuti mbale wanga anazalankhula English. If you want to see the future, maybe if you want to see the future, study the past. Ngakhale English ndayilankhulira mwino koma adalankhula mawu mu English koma onena chinthu chiti chimene chichi. Ndine pomva mawu acho kuti ngati ndikufuna kuona za msogolo kapena kupanga tsogolo langa ndiyambe ndakhala pasi ndikuganizira kumene ndachokera akutanthauza chani. Chimene ndanenera mawu awo kapena chimene ndakumbukira mawu amene mkulu wina akanandiuza chakuti chani. Chipangano chatsopano chipanda chipangano chakale chatsopano sichikadapezeka. Pamene chipangano chakale chimarunikira kapena kutionetsa ife za chipangano chatsopano. Ndiyeno pali anthu ena amene zimavuta kumvetsa. Amakhala pasi ndikupanga chipangano chatsopano chokha kapena kuchotsa chipangano chakale ndikukhala ndi kabuku ka chipangano chatsopano chokha. Ndikukanyamula kumapita kokasonkhana kapena kumayenda nawo. Ndiyeno munthu ngati ufuna umvesese za chipangano chatsopano ndi kuti ufunika ukhalenso chipangano chakale. Ngati ufuna uve zimene zalembedwa m'chipangano chatsopano zoona zenizeni uyambe wapanga study chipangano chakale chimene chikuunikire za chipangano chatsopano. Ndinedi nzoona chifukwa tikawerenga Waroma chapter cha 7 verse 6 komanso 2 Korinto chapter cha 3 verse 6 Aheberi chapter cha 6 verse 6-7 komanso verse 13 limatuza ife lino kuti chipangano chakale chinatha. Nthawi ya ife kapena nthawi ya ife ana akhristu amene tili mwa Khristu sitiyeneranso tigwirisire ntchito chipangano chakale koma tigwirisire ntchito chipangano chatsopano imene chimatipatsa ife kapena chimationetsera ife chipulumutso. Ndefunso kumati nanga chakale chizono tichitothole tichichotse yangondera kuti chifukwa chakale chija chimatithandizira ife kuunikira chipangano chatsopano kuti tivese chatsopano chifukwa chakale. Tikawerenga kwa Roma chapter cha 15 verse 4 amatiuza ife lina kuti chipangano chakale chimatiphunzitsa ife kukhala ndi chani chisanzo. Timaona ko zisanzo za zathu amene ankalangidwira ndi mu chatsopano chikuunikira ife chani tikapanda kuchita chifuniro cha Mulungu tidzalangidwa. Komanso kuona Korinto 10 verse 6 komanso verse 11 auruza ife kunena kuti timaphunzirako. Ndiyeno Aroma 15 verse 4 komanso 1 Korinto 10 verse 6 ndi 11 amaruza ife kunena kuti chipangano chakale chimatiphunzitsa komanso chimatilangiza ife. Ndiyeno chipangano chakale sichingachichotse chifukwa chimatiunikira za chipangano chatsopano koma chipangano chatsopano ndi chimene ifeyo chili ndi chipulumutso chathu. Kusunga za chipangano chakale monga zatha mpereka sembe amatani noti zipereka sembe lero sungapulumuke.
Yeah. Koma masiku ano ngati kupereka sembe ndi auzimu eti. Yes. Imene zili za chipangano chatsopano. Yeah. Chipangano chatsopano chimene tiyenera kutsatira ife kuti kapeza moyo satha. Koma chipangano chakale chimatithandiza kuti azathu pamene anachita bwino anakumana zotani. Pamene sanachite bwino anakumana zotani. Ifenso tiphunzire kuchokera pati? Kuchokera pamenepo. Tiyamikire kwambiri m'bale wathu makamaka chifukwa cha nthawi imene amatithandiza ena mwa mafunso amene tinawochokera buku lopatulika. Mwina anonso muli ndi mafunso tidziwitseni zathu kuthandizirani. Mapoga mwale muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondo ochokera kutengo wa Khristu Way 36 komanso nali m'bale wanga pano. Ine ndine Yohane M Kantinti kuchokera kwa Malankharabe chaku Chintheche kumalaza. Inenso ndine mmodzi wa mpingo wa Khristu kuchokera pa Gome la Kamusira. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Amen. Ati ambuye naita naine naita naine tapumulire kuno mwanawe tapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe